Tanyoe Bireuen ka na nan u luwa. Juara satu sabu-sabu. Beutôi? Pusat. Ka dianggap lé gob ban saboh Aceh Bireuen pusat. Ban saboh nyan aneuk miet ka beuheng tangkurak deungon sabu-sabu, mak meutuah, abu meutuah nyang muda-muda. Leubeh-leubeh uroe nyoe aneuk mak meutuah, mak, mak, SMP ka iteumé huëb sabu-sabu, SMA ka dihuëb sabu-sabu. Meunyoe nyan ka teujadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nanggroe Aceh ka woe bak Allah. Hana lé maruah ka abéh. Erdogan akan kecewa mencanangkan Aceh sebagai ibu kota persatuan kesatuan umat Islam se-Asia Tenggara. Erdogan akan kecewa. Insya Allah, meunyoe sabu-sabu uroe nyoe nyang ka itamong u Aceh hana soe atasi, ka seb dikonsumsi lé 3/4 aneuk muda seluruh Aceh. Dumna ka sabu-sabu Aceh. Nyoe fakta, fakta. Sabu-sabu nyang ka itamong keunoe u Aceh ka seb dikonsumsi lé 3/4 aneuk muda seluruh Aceh. Kiban dahsyat. Cuman seperempat aneuk muda seluruh Aceh, seperempat teuk tinggai nyang mantong bereh. Seperempat, 3/4 ka abéh hanco. Allah, Allah. Hai. Di Aceh Utara pada malam nyang ka likot lôn tuan dakwah Aceh Utara na saboh meulasah. Bèk lôn peugah nan, bèk lôn peugah nan. Rhot maruah gob. Nyan hai. Ban trok lôn keunan Teungku Imum meulasah geumoe, hana geupiôh-piôh. Sampai ka lheueh seumayang Isya mantong meuléng-léng ie mata. Geumat bak tuot lôn. Kamoe Teungku Meutuah sangat bersyukur karena watèe droen keunoe malam nyoe simalam Teungku Meutuah. Neubantu kamoe Teungku, neupeuseulamat kamoe Teungku Meutuah. Desa kamoe hana lé Teungku ka abéh. Nyan dakwah, kamoe tuha-tuha peugöt Teungku Meutuah. Nyan dakwah, kamoe tuha-tuha peugöt, pidium kamoe tuha-tuha peugöt Teungku Meutuah. Aneuk muda hana lé, neukalon ka abéh dang-dang lé manok potong mandum ka hana lé. Hana lé aneuk muda meunoe ka lagèe manok potong lagèe nyan ka, lagèe nyan ka. Manok potong, nan tri manok potong? Na droen jak pasai manok? Ya hai? Manok potong. Sihah bintéh geurupoh hana jiteupeue grom saboh luwa. Hana lé ka tinggi-tinggi, meunan ka meunan ka sarong, meunan hana lé, hana lé. Nyang paleng seudih, ya hai? Nyang paleng seudih, nyang paleng seudih. Sigoe minggu sigohlom lôn jak malam nyan keunan, sigoe minggu sigohlom acara malam nyan. Teungku Imum meulasah nyan langsong peugah. Bali cok aneuk miet mantong lam gampông nyan sigoe cok 25 droe, teumasok limong droe aneuk miet glah 6 SD. Allah, Allah, Allah. 25 droe sigoe cok, sigoe cok 25 droe mé wanto. Teumasok limong droe aneuk miet SD glah 6. Pakon aneuk miet glah 6 SD cok? Buet adu-aduan nyang ka pungo-pungo, lieh paté, bebeno paté. Lieh paté, bebeno paté. Ihôi aneuk manyak nyan. Nyak, keunoe. Peue na buet? Hana sapeue, Bang. Ijok paté bak aneuk manyak nyan. Jak jok sigoe keu abang pulan. Bak binéh jalan pulen idong, ngon honda pulen, helm pulen. Tanyong nan. Meunyoe teuka tanyong nan, nan po pulan ipeugah, jok. Meunyoe kon nyan nan, bèk jok. Siap ijok péng 50 ribèe. Nyoe ongkoh ikheun. Ijok ongkoh 50 ribèe. Hah? Ma aneuk manyak bebeno tajok péng 50 ribèe nyan buet tayue BO. Meukumat peue han? Bak ma ikon, bak ku ikon hantom ikalon 'oh 50 ribèe geujok bak jaroe. Beutôi? Allah, Allah, Allah. Singoh hana peue lé agen nyang mita awaknyan, peue cit? Awaknyan jak u rumoh agen jak tanyong, "Bang, na buet uroe nyoe?" Ka abéh Aceh, ka abéh. Nyoe teungoh meurajalela ban saboh Aceh. Ban saboh Aceh ka abéh heng tangkurak. Teuma nyang han ék ké, mak meutuah saboh nyan han ék ké, nyoe han ék ké cit, han ék ké. Nan teukan pakon han ék ké. Ureueng jaga sabu-sabu bèk tamong keunoe u Aceh cukôp that ramé, cukôp ramé. Nyan hai. Mulai pat Banda Aceh. Kapolda, Kodam, dumna pasukan. Dumna pasukan pat Banda Aceh nyang jaga bèk tamong sabu-sabu u Aceh. Di Banda Aceh lé. Nyang mulai bak uram, bak uram, bak uram. Ka. Óh lheueh nyan treun u yup bacut teuk, treun u yup bacut teuk. Ubena Kapolres, Kapolres ban saboh Aceh. Kodim, Kodim ban saboh Aceh, dumna pasukan, dumna pasukan. Hah? Óh lheueh nyan hai? Dumna batalion, dumna kompi di Aceh. Cukôp that jai, cukôp jai. Nyan mandum ureueng jaga bèk tamong sabu-sabu u Aceh. Óh lheueh nyan treun lam u yup, treun lam u yup. Kapolsek, Danramil. Dumna anggota Polsek, Danramil ban saboh Aceh, ci tulông bileueng sigoe, ci bileueng siat, ci bileueng siat. Hah? Ban saboh Aceh Kapolsek, ban saboh Aceh Danramil, mandum jaga bèk tamong sabu-sabu u Aceh. Hai lôn sering kudeungoe di panggong nyoe peugah lé awaknyan. Awaknyan nyang peugah haba kata-kata sambutan dari Kapolsek. Awas ya, awas ya, sabu-sabu ya, awas ya. Jangan macam-macam ya, langsung tangkap sabu-sabu, siapa saja yang kena. Ndak pilih bulu. Mandum bak panggong. Berarti awaknyan mandum jaga kiban cara sabu-sabu bèk tamong keunoe u Aceh. Óh lheueh nyan treun lam u yup, treun lam u yup. Mukim, geuchik, tokoh masyarakat, mandum jaga kiban cara sabu-sabu bèk tamong lam gampông. That mandum jaga. Treun lam u yup, treun lam u yup. Ma ngon yah. Hana ma, hana yah nyang galak aneuk keunong sabu-sabu. Beutôi? Mandum jaga aneuk, bèk keunong sabu-sabu, bèk tamong sabu-sabu. Taci jak jumlah, tasama deungon. Inoe sama deungon. Sama deungon. Lheueh tajumlah. Lheueh tajumlah mandum, inoe tasama deungon teuk. Sama deungon Aceh tidak ada sabu-sabu, bersih. Eh, lop. Gara-gara ramé that ureueng jaga, hana tamong sabu-sabu u Aceh. Teuma peue cit, aneuk miet dum ka abéh pungo ban saboh Aceh. Nyang paleng aneh lom, sabu-sabu itamong keunoe u Aceh, sabu-sabu subsidi, nyan nyang brat lom. Sabu-sabu nyang hana pernah itamong ho laén. Nama sabu-sabu nyang gohlom pernah masôk keu propinsi laén, keunoe u Aceh itamong. Sabu-sabu subsidi. Pakon sabu-sabu subsidi lôn tuan kheun? Karena hana propinsi di Indonesia nyoe watèe tapareksa, nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe lagèe di Aceh. Tok Aceh saboh nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe. Aceh, laén hana. Nyoe ingat beugöt. Bahkan na anjuran rahasia agen-agen tunggal sabu-sabu nyang na di Aceh. Aneuk miet SMP, aneuk miet SMA. Meunyoe jak bloe sabu-sabu, 'et 3 goe han ibi cok péng yue peupré. Oh, nan teupeue droeneuh nyoe program, nan teupeue, nan teupeue. Allah, soe po program lagèe nyan Teungku? Program komunis Cina, khusus Aceh. Pakon? Karena peureulèe peuhanco aneuk generasi Aceh. Meunyoe generasi Aceh hana hanco, teukeudi Indonesia ka lheueh peuhanco, teutap Uni Eropa menganggap gagal total. Pakon? Aneuk ureueng Aceh ék diperbaiki Uni Eropa kembali, peureukeuen Asia Tenggara keulayi. Ék diperbaiki meunyoe aneuk ureueng Aceh seulamat. Maka, utamakan aneuk ureueng Aceh. Habis. Maka hai tapike keupada agen-agen uroe nyoe nyang rela menghancurkan agama Allah, rela menghancurkan generasi Aceh, item peuhanco aneuk-aneuk syedara. Jak peubloe sabu-sabu keu aneuk syedara. Hah? Seubeunarnya jih nyang peureulèe kaya bagah, bèk isinoe di Aceh meutuah jak buet. Teubiet u luwa syedara meutuah meunyoe kah ureueng hayeue. Meunyoe kah ureueng hayeue teubiet u luwa. Peuboh-boh droe pai luwa. Peuhayeue-hayeue droe pai luwa. Peuhanco kaphé, peuhanco ureueng-ureueng nyang kon Islam, nyang kon aneuk cucoe keuh, nyang kon aneuk keumuen keuh, keudeh ka peuhanco. Nyang keujeuet hai? Agen-agen sabu-sabu nyang na di Aceh ka wajéb hôi Yahudi. Deungoe sigoe teuk. Agen-agen sabu-sabu nyang na di Aceh, ban saboh Aceh, ka wajéb hôi Yahudi. Pakon wajéb hôi Yahudi? Karena deungon jaroe jih, deungon perpanjangan tangan dia, berhasil program Yahudi deungon gara-gara jih, gara-gara perjuangan jih. Maka jih